Takulandirani pano pa Samavita YouTube channel ndipo mwankhani zathu za msiku la lero muli ndine Mike Thompson. Ndipo nkhani yathu yoyamba msiku la lero ndi yakuti kafukufuku watsopano wati Dr. Chakwera apambana chisankho chikuzachi. Kafukufuku watsopano yemwe apanga ndi Ashayire Kondowe ndi anthu ena waonetsa kuti president wa chipani cha Malawi Congress Party Dr. Lazarus Chakwera apambana chisankho cha president chomwe chichitike pa 16 September. Kafukufukuyo wati Dr. Chakwera apeza mavoti 55 pa anthu 100 aliwonse ndipo wotsatirawo apita Mutharika apeza mavoti 34 pa anthu 100 aliwonse. Anthu 10 mwa anthu 100 aliwonse sanapangebe chiganizo cha munthu wozamuvotera. Kafukufukuyu watinso Dr. Chakwera apeza mavoti ochuluka mchigawo chakumpoto ndi pakati pomwe Mutharika apeza mavoti ochuluka ku chigawo chakumwera. Pofotokoza zifukwa zomwe Dr. Chakwera ali ndi chikoka, Akondowe ati Dr. Chakwera anachita kampeni yamphamvu kuposa zipani zina zonse. Iwo atinso zomwe adachita Dr. Chakwera posankha Vitumbi Kumumba kuti ayende naye pa chisankho chikuzachi zinakondweretsa anthu kwambiri ndi kuwapatsa chikhulupiriro maka mchigawo chakumpoto. Zotsatira za kafukufukuyu yemwe wachitidwa mosogozedwa ndi mmodzi mwa akatswiri pa nkhani za ulamuliro wabwino kuzanso ufulu wachibadwidwe Ashayire Kondowe wasonyeza kuti chisankho chitachitika ngakhale lero mtsogoleri wa dziko lino Dr. Lazarus Chakwera ndiwo angapambane. Mwazina amene amachita kafukufukuyu kuyambira pa 1 September mpaka pa 18 September anafunsa anthu asanu ndi atatu mdera lililonse amene analembesa kuzachita chisankho za yemwe akuganiza kuti akhoza kupambana chisankhochi. Mwa onse omwe anafunsidwa kuposa theka la anthuwa 55% anayankha kuti Dr. Chakwera ndiwo azapambane ndipo pambuyo pawo pakubwera apita Mutharika ndi 34.8% pomwe opikisana nawo ena onse akupeza 10.2% pa kafukufukuyu. Kafukufukuyu yemwe anapangidwa m'maboma onse a dziko lino mwazina anawunikiranso za mmene chisankho cha aphungu chizayendere. Dziko la Malawi lichitisa chisankho cha mtsogoleri, aphungu ndi makhansala lachiwiri sabata lammawa pa 16 September. Ndipo nkhani yathu yachiwiri msiku la lero ndi yakuti mneneri wa chipani cha UTM a Felix Njawala wadzudzula zipani zina zotsutsa boma kuti zikumafalisa uthenga woyipitsa chipanichi kamba kuti UTM inakana kulowa pa mgwirizano ndi zipanizi. UTM itaona kuti mfundo za zipani zina ndi zosapindulitsa Malawi. Iwo ati chipani chawo chinaphunzirapo zambiri pamene mgwirizano ukuyenera kukhalira, kotero UTM ikugwira ntchito zake zofuna kupulumutsa Malawi ku mavuto omwe akudusamo pano. Iwo alankhula izi pa msonkhano wa olemba nkhani omwe UTM inachitisa ku Mount Sochi Hotel mu mzinda wa Blantyre. Tili ku chipani cha UTM komweko, chipani cha UTM chapempha anthu omwe amasogolera zochitika pa banja pamuzi komanso malo ena kuphatikizapo m'maofesi kuti atenge udindo owazindikiritsa anthu kufunika kusankha mtsogoleri woyenera pa chisankho chikuzachi. Mneneri wa chipanichi a Felix Njawala wati anthu omwe amadaliridwa m'madera mwawo azindikiritse anthu kuti mtsogoleri wa UTM Dr. Daliso Kabambe ndiye ali ndi ukadaulo okonza mavuto maka zachuma omwe dziko lino likudusamo. Ndipo nkhani yathu yotsatira ndi yakuti mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera ati azagwiritsa ntchito ndalama zochokera ku ntchito ya migodi kuti zithandizire mfundo yawo ya sogolo akaunti. Achakwera ati pomwe akuthana ndi mavuto alero, iwo ati akukonzanso sogolo la ana akazafika zaka 18. Iwo anena izi pa msika wa Mtowe m'boma la Nsanje pomwe amachitisa misonkhano yoyimayima kukopa anthu kuti adzawavotere. Mtsogoleri wa dziko linoyo watinso boma lawo liwonesesa kuti zitukuko zomwe likumanga zizikhala zolimba. Iwo adzudzula msewu wochoka kumaka kufika pa boma la Nsanje kuti sunamangidwe molongosoka. Apa Achakwera omwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP apempha anthu kuti adzawavotere pa chisankho chomwe chichitike lachiwiri sabata yammawa. Tili pa nkhani ya mtsogoleri wa dziko lino yemwenso ndi mtsogoleri wa chipani cha MCP Lazarus Chakwera wati njanji yomwe boma lake lamanga ku Nsanje ipangisa kuti boma litukuke kwambiri. Iwo ati njanji ithandiza kuti katundu osiyanasiyana atsike mitengo kwambiri. Achakwera ati njira zomwe zimagwiritsidwa ntchito pobweretsera katundu mdziko muno ndi zokwera, ngakhale akuti palinso anthu ena omwe akumakweza mitengo mwadala kuti ayipise mbiri yawo, ndipo ati zitha ndi kubwera kwa njanji m'bomali. Ndipo nkhani yathu ina yotsatira ndi yakuti chipani cha UTM chasusa zakuti icho chikugwira ntchito ndi chipani cha MCP.
Poyankhula pa msonkhano wa atolankhani mu mzinda wa Blantyre, woyankhulira chipanichi a Felix Njawala ati anthu ena ndi amene akufalisa za izi. Iwo ati anthu ena ndi amene akhala akufalisa za izi. Anjawala ati mwachitsanzo mtsogoleri wa dziko lino Lazarus Chakwera dzulo wavomereza za ena mwa mavuto amene ali mdziko muno, koma akukanika kuchotsa ntchito ena mwa ogwira ntchito mboma amene akulephera kumene ndi kusewera ndi miyoyo ya anthu. Ndipo nkhani yathu ina ndi yakuti bwalo la milandu ku Lilongwe lalamula apolisi kuti amange Hannah Jabez yemwe amadziwika ndi dzina loti Tamia Ja m'masamba a mchezo kamba kulephera kuonekera ku bwalo la milandu. Bwalo lili pa 26 August lidalamula kuti Tamia Ja apereke ndalama zokwana 50,000 kamba kulephera kubwera ku bwalo lino. Koma ndalama sadapereke ndipo lelonso amayenera kuti alowe m'bwaloli koma sanabwerenso. Ambali ya boma ndi omwe apempha chigamulochi ponena kuti oganiziridwayo akunyozera malamulo la bwalo. Malingana ndi oyimira mbali ya bomayi a Bruno Matumbi, bwalo lalamula kuti Tamia Ja akhale m'manja mwa apolisi kufikira mlandu uzathe kuti akwanise kumamubweretsa ku bwaloli. Amatumbi atiwo maulendo onse awiri akhala akubweretsa mboni pa mlandu koma kumangobwerera nazo. Tamia Ja akuganiziridwa kuti adaulula kudzera pa tsamba lake la mchezo zamomwe m'thupi mwa munthu wina mulili popanda chilolezo cha munthuyo komanso kuyipitsa mbiri ya munthu posindikiza mbiri yakeyo. Ndipo nkhani yathu yosiriza msiku la lero ndi yakuti mlandu wa ochita zisuzo Tumpintaya Phwedo uja amene akumuganizira kuti adagonana ndi mwana akuyembekezeka kubwereranso mkhozi mawa. Pa 21 mwezi watha khoti linalamula kuti mlandu uzapitirire pa 10 September. Mboni ziwiri zomwe ndi mwana wa yemwe akuganiziridwa kuti anagonedwa ndi Ntaya komanso mayi ake atalephera kuonekera mkhoti. Izi zinachititsa oweruza mlandu kuti ausunthe mlandu komanso kulamula kuti ngati mbonizi zizalepherenso kubwera mkhoti pa 10 September mlandu uzathera pomwepo. Okondedwa omvera, apa ndipo pamapeto pa nkhani zathu zomwe tinakukonzerani msiku la lero pano pa Sam Mavita YouTube channel. Ndipo mu nkhani zathu za lero munali ndine Mike Thompson. Ndipo ngati mwayikonda video chitani like komanso subscribe kuti thenso kupatsilani ma video omwe tikhalu kukonzerani pano pa Sam Mavita YouTube channel.